Aha biro 18 by'okwezi oku, abatuura b'ekyaro kya Nyakishenyi omu gomborora ya Bihanga omu disiturikiti ya Buhweju bakebembeza Sam Mutatiina bamutwara aha gomborora barikumuteekateekaho kuba omurogo hamwe n'okubuzaho omuntu. Itwe turuhire eka ya Sam netusooka. Akwija akaruga owaabo aija kwamura enjura ye ataaha obugyenyi bwe. Eki kikarugiirira aha kubura kwa Isaac Rugambwa orikuruga omu gomborora ya Buhunga omu disiturikiti niyo emwe owaburize amaisho kandi ogwo akaba apangisiibwe okwamura enjura aha bugyenyi bwa Wilber Ahimbisibwe ori mutabani wa Sam Mutatiina aha biro bibiri by'okwezi oku. Ba rdc baaba batakwenda kwiza kutugambira ekituriho ekiriho tufunye eka ya Sam tugitware aha disiturikiti batugambire eky'okukora. Mubatware gye, mubakwase kuriya, bagumeyo, baronde ahu barabata. Nyomwebazyo, Chairman w'omuruka gwa Nyakishenyi ayetsire orukiiko rw'omuruka ahu abatuura bashabire rdc okucondooza eka ya Mutatiina n'okumanya ahu Isaac Rugambwa aburiire. Nyowe eki naaninshaba, gavumenti ekaire omwanya gw'empungi kandi batamu empungi eza Rwanda eka ya South kuzitwara. Barikwenda ngu batware omwami w'ebirwa Sam n'abatabani abandi n'abaijukuru aha disiturikiti nanga Siika ngu batuureyo bagume omu kyaro kyabo. Kwonka okwetomboita kw'abantu okwingi kwankooreka ngu ku bakubakwata bamarayo arikurenza atakumara sande ibiri aba yaagarukire omuka. Tugambirweho na Sam orikwetomboitirwa kandi omwe omu batabani be ahonire kuteerwa omu rukiiko oru. Abantu aba nibagyenda ahabw'abaana bangye, nibakora emisango nibakumparana kandi emisango tibakugikora nibabeiherera ebi bakumparana bati nibambeera buri dakiika ahi nkutoora ngu wakora eki ahi nkutoora ngu wakora eki tihaine ekirikubaho. Actually we are we are trying to to track the phones to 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 get a clue of the whereabouts of that man but the suspects which were arrested were not connected to this case. You coming to my home, attend a function at my home does not mean that I've, I've really facilitated your disappearance. Nda Aidan Bataringaya.